Idol, nagsabaw pala tayo, idol. Nagsabaw tayo ng pata, yan. Yan. Idol. Yan. Ilagyan na natin yung mais. Tsaka patatas, may patatas yan. May lagay natin yung gulay. Yan. Idol, malambot naman yun, idol. Yan, malambot naman. Okay na. Pagkainin na ito. Yan, may mais. Lagyan natin ng ano yan, sili haba at saka lagyan na natin, idol, yung gulay, idol. Yan, lagyan natin. Yan. Natin. Malambot na yung karne natin eh. Yan. Idol. Puno na. Nakita yung ano natin. Yan. Yan, ang gulay natin, mga idol. Mais natin, oh. Nakikita eh. Oh. Yan. Idol. Sarap nito, idol. Tiplado na to. Ah, sarap. Hintayin natin kumulo, idol, para lumambot yung ano. Isang kulo na lang para sa gulay. Yan. Yan. Patatas natin. Yan. Ready na, idol. Ready na kumain.